Nekk ad wen-d-iniɣ amek ara tesɛuḍ nationalité algérienne. Ilaq ad tiliḍ d mmi-s n leḥram d abaṭar bac ad tesɛuḍ nationalité algérienne. Ilaq ad tiliḍ tettuḍ yemma-k, baba-k, idammen-ik. Laṣel-ik ur t-tesɛiḍ ara bac ad tesɛuḍ nationalité algérienne. Ilaq Jugurtha ad temḥuḍ, ad tesɛuḍ Aḥmadu Muḥemmadu. Ilaq deg uxxam-ik ad tɛellqeḍ Ayat Lkursi. Ur tettɛelliqeḍ ara abɛaḍ les photos n Jugurtha neɣ n Masinisa neɣ n Dihya. Ha-t-an amek i warraw n leḥram, amek i bɣan ad nili. Nekk ur ttiliɣ ara n widak. Keččini ay AKDS i s-yennan ẓẓiɣ lwerd la imeqqi. Ad tenwiḍ iǧuǧeg lferḥ-ik, ad iẓẓan i yeǧuǧeg lferḥ-ik. Wellah ar ḥaca leḥzen, wellah ar d akersi ara d-yeɣlin ɣef uqerruy-ik, ar d ssellum, ar d la dalle. Wis ma ttidireḍ, wis ma ttɛiceḍ. Nekk ur k-ttmenniɣ ara ad temmteḍ. Mennaɣ-ak ad tessufriḍ. Mi ara d-teɣli la dalle ɣef uqerruy-ik, nwiḍ iǧuǧeg lferḥ-ik. Taɛya tewwel, taɛya, iǧuǧgen yiẓẓan-ik. Iwwi-k uberriḍ, a mmi-s n leḥram.